Uva udibene neyeza inhla kwamasimi kodwa ndiyazi bawuzithinze kulunga. Andihamba kwawuze kuthinze sitya inyama ulela linegcwebe. Ufuna ukhaba umbethe asehlotyeni ukhaba umbethe kodwa ilanga seliphumile. Ndivuza ngentseni nje ndiyolanda usana lam mfunga udala ngendlapha qha ndadelela mani. Starting route to Wildman George. Ndidelela ihlobo ekude ngalo. Okwesibini foni ayingomagqaka kubiyiwe mani. Hayi fondini rha akuthiywanga. Ubeka wahamba ngapha ko100 uzawuncama uzobuya nezi 1.5 unyuka. Kanti sendikude angabe ndimke nini kwelabhayile emdaka ibhoko ezigxotha igusha ekutyeni ngenxa yendlala ibomvu fondini. Akwenzeka kuphela ilusini mazi baye ngoku kufuneka siphinde siyikhangele uba sizayifumana. Uba mandi xa zibukwa wena ngoba ke zibandle kodwa foni zifaka amarhambana nomadukudwane ezimpokothweni mani kodwa ke xa ndingayanga ndawo kule veki ndingaphumanga ndingenzanga nto mani sendihambe into yikhangela ilusini ukwenzela xa ndihambile kungazomane kuthiwa into ethile nento ethile ibingekenzeki nezinye izinto ezincinanana bendiqonda uba nto kudala zihleli zingenziwa. Fonini ukhona nto uthunyelwe into yokwenza isazela uba uzawuthi bezikhona ezi zinto ziphele ngoku bomama ukhawuleza uqhawulela imisile. Yho ndimdala mna sathi akunina ndifuna uyibamba ne. Bale kwalitekani. Xa zonke into zilula wena ubunokwazi ucinga nje uba ubuyinikele ndiyithandayo. Nomhlaba uyehle emveni koko usathetha ngomhlaba ohlayo kwezingawabekiyo amanqina nombaye manayo mani. Ndiyenze nje imbeko iroba kwenzeka ntoni beke ndabona into kodwa kuveli into. Imnazo kule veki ngoku zonke into bendiqonda uba ndize zincinanana mani into bendizazi uba azikenzeki apha ngoba umzekelo hle nje ndiphakathi kwazo kodwa ke andikho phakathi kwazo ngehlobo lento uba ndiyazibamba ndiphakathi nje kwazo ukuba ndiyazibona kodwa ndihambe ndizibone ndihambe ngoku ndiyafika nangoku sasa kukho iqhwalelayo xa ndibona iindaba ezimpuphuna akukho ngxaki. Ndisakhula ndikhumbula uba kwakwamazwi emanithi umzi ongenabantu ubona ngeegusha ezinemisile emide kodwa foni nanzi enye ingxaki. Yho fondini gqibe kanzima mani ngelusini rha kodwa ke ndiyoyisile mna ebunzimeni. Ubunzimeni foni ngathi bobumzima wenza kubonana nabo bafuna ziqhela imoto kodwa fonini aziyifuni mani. Ndingayazi ukuba zizawusebenza njani ngoba ke zizawufuneka zimane zigoduka zilayishwe emotweni zizawuthini uze ziyiqhela ekwenye indlela. Athetha ngenye indlela uba ke bengenana engulu bebhityileyo qha fondini ndabomba hayi menza bandala into yoyibilisa mani le nto ubetha unuka isangcusa endlini bomi ngathi kuyihoko yakho kodwa yalunga. Yho foni lale ngesiso esihle fonini boma yule ngulubi litsale lonke lanqada yenza le nto bendiyifuna lona ke imeko zokukhula fonini zindithumela ngapha kweqonca. Xa ke ngoku imibuzo emithathu endibetha ndiboma ndixutuzelwa sisisu ndingakhupha nokuyana ndikutya ndingumkhwetha uba ndiyaphi ndihamba nabantu ndibuya nini. Hayi fonini uba ndisendleleni mandikhangela inyama le nyama lapha iseyandibhida mani hayi le nto ibiveziwe ngoba ndithe ndawubona mntaboma ndiye ndityhaleke. Hey xa ndifika apha hayi mani inobiza ezinkabi sazibotshwa ezi fondini ayikhona asikhona sona isilawu sikadyakalashe nanjani kodwa ke ufa kunye ulala ngomqolo mani ukufa kona udibene neyeza kodwa ingathi ayiyo le ndidla ngosebenzisa ngayo ikhona engathi inhlana kodwa ndiyazi kusafuna ndifumane indawo engathi nomthunzi funga ushushu mani ukufa udibana neyeza mani lichitheke iyeza mpela ke ngoku ngoba kaloku hayi udyakalashe akalunge esaladini kanjani. Hayi kunobatya isaladi udyakalashe unosayitya noba ibhityile foni ayingomswane uba sisilawu qha kugqityiwe awuzungavuma umcimbi ngenxiba kuthiwa hayi besibalelelwe esi silawu khona ukufa kuzawudibana neyeza mani. Njeba nje ndihleli nje ndiqonda uba ya isisu sibomvu ingqondo wam yona icinga ngapha kwelaa bhayile emdaka zikhona mani into besizidinga ezifunekayo. Is it just one? Hey ndinayo into ethi siphumile ezintwaleni ngoku ndawubona into lapha phakathi fondini hayi mani ukufa udibene neyeza ngoku akuphindi kuduke nje. Ngumolokazana emzini thutha ngafela emanyaleni mani thutha ngafela emanyaleni mani yinina njaza amadoda yinina njaza amadoda kutheni mani namolokazana mani kunabantwana bentsha nje bazifikile ezi zinto nje heyi ihlomo ingandeli kwapha kusasa fondini hayi engathi ngoku ngingatheni into eyithandayo hayi ndingenyuka ngayo inhliziyo imhlophe fondini mani uba siphumile ngoku ezintwaleni mani tyhini hayi siphumile ezintwaleni izawuchitheka koku iyeza ngoku heyi hayi ukufa kufikile. Thina ngoku okufikileyo ngoba ngoku akho wakho izawuduka nje nothanda xa ndibhidwa ngujwarha hayi mani zandiyibondo yalo mfo
iqala ngqa ubona umuntu oyika igusha ayoyika isixhosa kodwa isimanga inyama yayo yona uyayifuna. Yours has to be bigger. Ace. Give it. Ace. Take this to the bucket. No? Huh? What do you mean no? Junior? Yeah. Yeah, catch 2 sheep here. No? What do you mean no? No, I'm not gonna touch it. You scared of a sheep? Yeah. The far away get kosher. Junior? Why are you so afraid? Shame, man. Shame what? Shame. Please. Shame, yeah, man. Come, let's get yours. Every time they catch something, they want to slaughter. I can't, man. I can't. Why? Oh, fuck, look at that thing. You see that song? Yeah. Bring me water. Why? Ooh. Ayibona umuntu afuna igusha, ufuna inyama akafuna igusha kodwa xa umnika igusha uthi uyayoyika ukuthi hayi hey umhlole ndibhidwe ngujwarha hey madoda hey hayi upapa ufuna uzibamba uthi zamluma igusha hey Ufoni litshone manje lala ngaliphinde liphume phezulu kolwandle kodwa ke kusasa kuyafuneka. Nxa ndidela ingubo olihlobo ndingene ejasini ngasithi kanti bekuthiwa ndiyozingela into nayo andiyozingela for ndibheka apha eGeorge. Ikhona manje intombi sekhaya into ithatha pha. Kuthiwa valani izikhewu angizoyilanda ivumile into yayigqibile. Lizawuchitheka iyeza manje. Yonke into engathi inyamakazi encinci kunento awufunakela ufumene ngoku funa ndihamba ndiyothatha. Evoni lokuqala ndidelele mani ba ude kangakanani pha. Ba ke laa nto udelele ubomba suka ndingathutha ndedwa ndihambe. Yini indawo utyhala ndibomba ikhona mani iyibhekela le ndawo. Kodwa kwesibini khini kusafuna ukubhadelwa apha ngoku. Bandikhweza kulo mimango nentaba. Kukho into endiyibonayo ngoxa ndiyibona sendigqitha uba inento enekhadi phakathi. Andiyazi ngoba idluthini kodwa inayo into enekhadi phakathi nale toll gate phambi lapha uba izawusebenza. Kodwa ke yona kunyanzelekile uba ndiwelile kuzawufuna kwenziwe icebo nta. Funa ndizama ufunda ezi zinto hayi andide ndizibone kakuhle kodwa into enekhadi phakathi efunisa imali. Andazi uba amakhadi atheni okanye kuthepha okanye kuthiwani. Bona apha into yandilungiselela yile. Yani ke ngethamsanqa ngakulunge. Ngoba sendibomba kunyanzelekile ndiwelile akuzuphinda kutweni. Kwenzekile uba ke kwenzekile mani uba kulunge uyabo. Ngoba ndifumanisa uba kukhona indawo endinongena kuyo apha phambi koba ndifike eplete ndaqonda suka mandifune ke le mali ndikwazi uyikhupha ngithamsanqa le ATM. Fonini eyona nto inzima apha le ndawo ibangathi iyibhekela qho awukwazi ke ngonokugqitha kwesi sibikiweyo. Ndiphinde ndiyiqwalasele nto sendiza kufika apha mandibomba imfitshi nje ithethayo mandishiye le mali ezinkozo apha mandisendise le mali ezinkozo ndizophuma ekudidini. Nodwa eyona ngxaki wawugqitha apha ayifuna kuthiwa ngaheha ndingagqitha eplete iyathetha loo nto leyo basendikufupha hayi ngoku ndizawuqenqeleka nje ndifike kodwa ayifundini rha akuthiwanga ubeka wahamba ngapha ko-100 uzawuncama uzawubuya nezi 1.5 unyuka apha boni hayi uba ngathi nantsenye uhamba foni lo mntu wethiya uba wayethiya amagqirha ezithiyela imivundle yeyibhabhisa kakuhle macala omabini akho nto isindayo mahlathi lapha amnyama foni sendibona mani bawula inyama mani andiyazi uba kwawuthini ze kube kanti siyayenza yazi kodwa uba kwawuze kuthini ze nditya inyama wafuna ndiye wa-KFC into otya intaka ukuze nditya inyama ke ngoku heyi hayi ngxaki ndiqomba ndimdala satani iingxaki zam zisombululekile ngoba apho ndikhoyo kucacile uba bakhona abantu endibaziyo nyhani mani bahlabela udumo uba kumfo wayendincede kakhulu ngale ntombi ndizoyithatha apha kanti naloo ngowazengqusho nyhani amadlame ndisandiphide. Yibona inyama ityiwaphi kule ndawo ngapho ndaweni enyama uyabona ke mfana wam uyaqala uthetha ngoku kokoko waba ngumntu kanti wena umzuzwane kanti kabe George iwayi bengandiyatyhalwa ke nguzongena eGeorge qha kaloku into zokuqala mani ndilungise le nto bendiyizele kakade phambi koba ndingene ilali. Hayi mani izinto mbasekhaya kuthiwa valani izikhewu awufoni iyathanjiswa ibekwe zonke izinto bekufanuba iyazinxityisa uzibone uba ixatyisiwe nayo mani ngethemba iyawuze ndixabise ngenyaniso phakathi kwabantu. eyi ngathi ngumhlola mani uthenga umpu ngenyanga ezintandathu ebesanda kugqitha ufumanisa uba ngoku hayi ufumene kwenza khangela i-shooting range apha eGeorge ke ndiye khona mani. Ivumbomba liyapholiyeza mani indaba ye-shooting range indala loo nto masihambise enyameni. Eyi foni nezinto uzohlaza neGeorge abantu basengqusho
kukho into endibhida kakhulu ebantwini basezilalini. Andani noba into bezinqabile ezilalini okanye kwenzeka ntoni, kodwa funa beke bayifumana kaganye ingathi xa befumene inyama, wena nyama omlenze funa batya amacongwana, hayi mntaba umntu uyawuhlalisana apha kuloo ndawo akuyo. Kuthi emzuzwini mani kufika amadoda athi ikhaya lawo liseQonce. Ndibe nethemba mani xa ingamadoda asezilalini noko izandla zinawuhamsinya mani kuzawusikwa inyama. Kandiyiqonde efowunini. Asakhetha uthi hayi nosekuthiwa wangodyakalashe ho. Nje ke ndisijija ndedwa sosithebe efowunini. Fowuni utya inyama uyisizela, hayi mna sisilawu esi fowuni ndiqhuba isiko ndibomba hayi andinabudlelwane nanyama kaloku. Umntu wakoyisa ubomba uyayicokozela into koyisa, kodwa ke ungabi nani uba ke ifowunini funeka ndigodukile mandephule ndifulathela. Fondini inyama engako kwaqhuma uthuli ifowuni ndadibana namanye amadoda athi ikhaya liseQonce. Ndathi ifowuni uba niyakwazi usika nisondele kanti abantu bazawuwa izandla kusembi. Fondini hayi uwizandla enye inkomo isakhotha enye mani. Kodwa ke fondini indlela ebheke ebhayi mani mandibuyele ndigqibe ngento bendizizele apha. Fowuni ungadeleli ngu-313 kilometers. Awuzuhamba uzawuvakalelwa mani fundi mani uqomba mawumise ubethwe ngumoya, kodwa ngoku ingxaki ngokwesiyezana mani ndawuhluta ndiboma izawuba khona ingxaki. Sekubeka umntu ozandithathela into bendihluthi ngalo mani, kubekho nje umntu ozandithathela ondibeke ebhayi lale mani. Fowunini ukwehla kufana nokwenyuka ndiqaphele loo nto uba ibe ngathi ndiyaqengeleka kandisehla ntona ingxaki inye fundi nazi izinto zimthubi. Litshone lalanga ndisendleleni kodwa lithe lawuphuma ndaphuma sendisithi lo mntana makowufumana intsonyama yakowabo. Khe kuphoswa amazwi phezu kwakhe fowuni azoyazi baxe phakathi kwabantu kwenziwa ntoni ngabo bonke abantwana beli khaya. Ngoku ke mandimse. Qha kukho into enzima apha fowuni le yoba uthi xa udubule funeka uphinde ukhweze apha unqumle uyowufika uphinde ujonge uphinde ubuye nabomama ke ndikhangela into yoba ndibeke into ezawuphinde ndisondeze ndikude mani. Abakhuluwakazi bakhe mani bembonisa into yoba nanzi into eyenziwayo kapha ekhaya, nto nayo kubekho into ebezisalungiswayo wena zizawulunga ethubeni.